Хатму салат гьеб буго Аллагьас нилъее кьураб кӀутакаласан кӀудияб нигӀмат. Дол къватӀире араз абун ункъо жо гьебила жиндие гьелъие хӀужжат-далил бачейин абун, неца центральный мажгиталда бицун букӀана гьеб хатмуялъул хӀужжат-далилахъ. Цо МухӀаммад Сакъаф абун чи вуго, машгьуру гӀалимчи аварагасул наслуялъ. Дос абун буго Саудиялъул гӀалимзабазда, цо пихъ тӀад бугеб подносги бихьизабун, гьаб гений ккунеб бевулебищин, гӀеч ккунеб бевулебищин, гъоба бугеб жиб-жиб пихъги бихьизабун. ЦӀибил ккунеб бевулебищин, бевула, бевула, бевула абиларищха? Цадахъ гьаб кинаб цадахъ ккунеб бевулебищин абунго. Я, руцӀцӀун чӀунал. Салат битӀизе бевулеб, зикру бачизе бевулеб, истигъфар, тавба гьабизе бевулеб, цадахъ бевунгутӀи букӀулеби? Я, цадахъ бугони бидгӀа букӀулеб. Уй. Гьеб жо ккола цо гьулъи. Хатму салат тӀарикъаталъул нухалда жаниб, гьеб буго загьирияб шаригӀаталда хӀеж гӀадинасеб жо. Гъолъул гӀилла щиб бугеб? ГӀилла буго жакъа нилъее бищун къварагӀараб жо. ТӀоцебесеб иргаялда балагьал нахъчӀвай. Жакъа нилъеда тӀаде балагьал руго цӀад гӀадин ралел. Не обязательно рагъ букӀизе кколаро, жакъа нилъеда гьоркьоб тӀибитӀулеб бугеб питна-пасалъи, наркоманиялдаса байбихьун, неформаласа байбихьун балагь кколаребищ? Гьеб буго тӀоцебесеб балагь нахъчӀваялъе бугеб жо. КӀиабилебги муридасухъа вирдазулъ кколеб мукъсанлъи бацӀцӀиялъе ругел жал. Нуца халабе цӀале Хуласатул адаб ХӀасан устарасул къуддиса сирругьу, цинги балагье нилъеца вирдал гьарулеб куцалъул, гурищха? Гьанже какилъ гӀемер сагьвилъулев вуго цо чи, сагьвилъиялъул суждаги гьавулев гьечӀо, кин букӀулеб? Гьадаб какие сагьвилъиялъул сужда гӀадинасеб жо муридасе хатму салат, муридасе хатму салат жиндихъа вирдазулъ ккараб мукъсанлъи бацӀцӀиялъе бугеб. Цо нухалъ къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс абуна, хатму салат гьеле вачӀарав чияс гьаб хатму салаталъул хиралъи гӀадамазда лъалеб анани, нилъее гьаниб бакӀ щвезе толароанила гъос. Гьадаб Хасавюрталда суббота-воскресеньялъ базаралде радал хъахӀлъиялдаго рачӀун рукӀуна гӀадамал бакӀал кквезе, бакӀал кквезе. Гъов нилъеда лъангутӀи буго Аллагьасул рахъалдаса нилъее кьолеб магӀнавиял пайдаби, гьаб дуниял гъурущ гӀадин гъоб бихьулеб букӀараб, нилъеца гъоб чияхъе биччаларун. Ва Хасавюрталда вукӀана Анвар абун кӀудияв мурид, досул хъизан Париханица абун буго, ГӀуриса ГӀабдулхӀамидилаги абун берарав гӀалимчияс, жинхъа цо Аллагь рехсулеб мехалъ гъапуллъулин, кьижаризавулин. Гъос абун буго цо ГӀаббасихъ, ГӀаббасилан абулан цебе къовукепе, коммунистал заман, дов къовукеп кихъ Махачкала нахъе вачӀизе кколан, гьединаб къиматаб жо хадагӀан гунечӀ. ТӀикӀ-тӀикӀилегам ГӀаббасида цебе буртулев вукӀаран, макьу щвезе букӀанде дудейилан. Я, тӀикӀ-тӀикӀилегам. Хатму салат мурид абулев чияс тезе рекъон букӀулар. Нижеда къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс хатму салат кидав тун бихьичӀо, цохӀо гьаб Ражаб-ШагӀбан щвезе цебе гӀадамалги цӀикӀкӀун, яги цо хӀакимлъиги бачӀун, цо тату хваракъа хутӀизан, цо хатму салат толароан. Устарзабаз цо толареб жо муридзабаз тезе рекъон букӀинищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нижер росуги кӀудияб росу буго, амма росулъ ругел муридзабазда рекъон нусилъа цо къугӀ гӀаги рачӀунеланани, гьал чӀинхъал цоцахъе щвезе толароан гъолъ, цоцахъе щвезе толароан. Ругьунлъанани, кутакаласан пайда бугеб, баракат бугеб жоги буго. Нуца холеб анкьажан кӀиго нухалъ гъов дандчӀвадулев жиндир вацалго муридзабигун. Щулалъи букӀинарищ? Анкьажаниб кӀиго нухалъ дандчӀвадулев вуго. Хьаргабиса вукӀана МухӀаммад Шарифилан кӀудияв мурид. Гьагъав чи аэродромалдаса кӀварав жиб-жиб хатму салат гьале, хасел букӀа, рии букӀа, кӀикӀунев хьвадулан, гьеб нижеда лъала. РикӀкӀадасаха вилълъун цо гъосго биччалароан. Цинги Кукрекалда вукӀана ХӀасани МухӀаммадинав берарав гӀалимчи, жакъа вугев муфти АхӀмад Афандиясеги гӀелмаби цӀаларав. Кукрекалдаса муридзаби гъо поездалъул нух ккун къубаса букӀиялъ, Хасавюрталде хьвадулев вукӀун хатму салатале, дубагуни гъоб гьабуларого букӀун 15 километр пешком. Додин букӀана цеве муридзабазул гьимматха. Жакъа муридзабазе тӀарикъат цо гӀадатияб жо сверун буго. ГӀадатияб жо сверун буго. Гьелъ гъозие гъолъ кьулеб жо гьечӀо цере рукӀаразе кьураб. Хатму салат биччазе бегьуларо кӀвана, гьануца халабе рузман сордоялъ гъов салаталиги вачӀичӀони, хатмуялдеги вачӀичӀунани щиб кколеб? Обязательно гъов чи телевизорал цеве вукӀула рокъов марага бицулев, гӀадаталъ гъосул заман бищун, гӀибадат гьабизе лъикӀаб заманиялъул цояб рикӀкӀула маркӀачӀо бугулида гьоркьоб. Жакъа нилъер заманиялъ гӀемерал руго унтаби, жундузулила, мундузулил нусго батӀияб. Гьелъиеги бищун лъикӀаб жо хатму салават буго. Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь абун нилъеца рикӀкӀулеб, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев вуго, бищунго жундузе букьулар жо бугила, щетӀабаз букьулар жо бугила. АхӀмад Зиявдин Кумаш-Ханавияс хъвадулев гъолъила рекӀее рахӀат, итминан гьабулин абун. Жакъа нилъ рекӀее рахӀатале хӀажалъулар ругойищ ругел? Жакъа нилъ жундуздаса, абдовалса цӀунизе хӀажалъулар ругойищ ругел? Нилъеца гъодехун мугъги кьун, цеве ккугухъе заман хвезабизеха. Цинги цо тана, кӀиго тана гъодин улеб жо букӀула гъоб. Хатму салатале вачӀичӀо, жамагӀат какалде вачӀичӀо, ахиралда гъосул хутӀулеб щиб бугеб? Гъосул хутӀула цинги цо бан как, цо бачӀого как, цо бан как, цо бачӀого как. Къуйдаса къуйде тӀеренлъулеб бугелъул гъосул иман. Нижее дир гӀурмуялда жаниб хатму салат буго баракат щвараб жо. Дида СагӀид Афанди лъаялъе сабаблъун ккараб жо хатму салат буго. Ниж гӀисинал чи хатму салатале хьвадулан, гӀисинал чи. Гьеб букӀана дир 15 сон бугеб заман. 15 сон бугеб заман. Нижехъа мавлид ахӀулев ГӀали-хӀажиясул васасул беталъе рачӀана диналъул вацалха ЧӀикӀаса, Хасавюрталса. Гъоза гьоркьов вукӀана СагӀид Афанди, къуддиса сирругьу, 47 сон барав чи, дун 15 сон бугев чи. Хатмуялде хьвадулев мах гьанже гъов беталъе инарищ гъувех. Дун цинги гъол чӀехӀиял муридзабаз гьоркьов вукӀана, гьитӀинав чи гъозие чай кьун, гьаб кьун, доб кьун, гъоб кьун. Гъоб маха цинги гъосие рекӀее гӀун буго гъоб. Дие лъала гъос нижеда къвал баралъиги, гъосул 47 сон гӀолохъанчи вукӀинарищ гъовгихан, дир 15 сон. Гьеб маха бачӀана гъос нижехъа ГӀали-хӀажиясухъ нижее щатабиги чӀумалги ритӀун нижех. Гьелдаса хадув рукьи ккун, рукьи ккун ахиралда Аллагьас учительлъун гьавуна, хадув устарлъун гьавуна, гьеб хатму салаталдасан гӀемер пайда щварав чи вугин. Дир гӀурму гьелъ битӀизабунин абизе белх, гӀумру гух. Цинги нужееги гьелъ зарал кьоларо, пайда кьун гуронаних. Гьанже жиб-жиб рузман сордоялъ аварагасде салат битӀулеб бугонани, киналго рекъун битӀараб баракат бугевги вукӀинарищха? Гьев чиясе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, къиямасеб къоялъ шафагӀат гьабичӀого телищха? Толарелъидал. А дирги анаха гӀумру салатале хьвадаро. Дида релълъаро цогидав цӀаларасулги ана салатале хьвадичӀев. А салатале хьвадаро дир чанго сона, чанго нус-нус битӀараб салат жакъаде квеш ккелищ? Кколарелъидалха. Гьелъ низамияб жоялда чияс ругьун гьавизе бигьаяб букӀула, живго жинца жо гьаризе лъугьиялдасаги. Гьанже нилъер гьанже загӀиплъиялъухъги балайха нужха, загӀиплъиялъухъ. ГӀумар ал-ХӀафиз абун вуго Йеменалъул гӀалимчи. Дос бицулеб буго, минаялда жив вугеб маха Сириялъул гӀалимчияс бицани жиндие, жиндида аскӀове цо херай гӀадан ячӀани, ай чӀужугӀадан, херай чӀужугӀадан ячӀани гӀодилего. Жинда кканин васдай алъул хвана, эмендай хвана, рагъулъха щибдай лъугьана абун. Гъолъ абунила жиндайин лъабго сордо бугин авараг вихьичӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелдаса цеве жиб жо сордоял вихьуланин. Ас цӀехун гъолда дур вирд щивилан, гъолъ абун жинца жиб-жиб къуйил 15 000 салат битӀулев аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. 15 000 салат дагьаб жо иш бугох. Дагьаб жо гьечӀох. Гьединго далайлу хайрат абун тӀехь буго салатазул цӀураб. Доб хъваялъе сабаб рехсолев вуго МухӀаммад ал-Жазули абун кӀудияв Аллагьасул вали, гӀалахалда улел заманиялъ гъуй батумаса лъим бусизе гел батун гьечӀо. ДуегӀан балагьараб махалъ хъущ бихьун буго, доб хъущин ва арама чӀужугӀаданият тун дуех. Ас абун буго цо лъим бусизе, гел гьечӀищин дурха, гъубе лъелъе биччариб жуха лъим бахъизе. Гъой асда диелъан хъуниго, гьеб лъим бахъизе кӀоларев чийищ мун вугевиланха. Гъуялда аскӀовеги ячӀун хӀацӀцӀу тунила гъолъ гъубе жанибе, Бурун, бурун, бурун тӀаде бачӀанила гъоб гъуйцӀун лъинха, гъобас гьекъеларищ гъос гъоб? Ас гъолда абулеб буго, дуе гьаб киса щвараб жойила гьаб гьунар. Гъолъ абулеб буго, цинги аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, гӀемер салат битӀиялдалъунин абун. ГӀемер салат битӀиялдалъун. Цинги къасд ккола гъосул, Аллагьас гӀурму кьунани жинца цо аварагасде битӀулеб салатал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, данде гьарураб тӀехь хъвалин абун, гьедин хъвараб жо бугила Далаилу хайрат абулеб тӀехь, жиб цӀаланани, ният халамун, чи сахлъиялъе, Аллагь чи сахлъиялъе сабаблъун гьабулеб. ТӀарикъалъул тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, аварагасде салат гӀемер чияс битӀанани, хӀакъикъияв устар жиндие ватизе кӀвечӀев чиясха, гьев чиясе Аллагьас гъолдалъун фатхӀу гьабулин абун, даражаби, макъамаз тӀадегӀан инчӀониги, фатхӀу Аллагьас гъосие кьулин абун. Гьедине жо салат. Цинги дир ракӀ бихъулеб букӀула, цинги гьагъал лъимал рачунгутӀиялдалъун. Хасавюрталда гъол цо жал гьарула, призалин жал гьарула, «Вечер знаниябаздаха». Дун вуго, я вац, гьагъадинасеб призал бегьуларищ рузман суд валъачӀал лъималазе гьаризеха? Гурищ ругеха? Лъималазе рачӀал, лъималазе гьоркьове чӀехӀиязе къварагӀеларого. ГӀисинал лъималазе гьоркьов рикьилагъал кагътал гурищха? МуцӀула жан цо нуха бахъила гъозе мужуру салат гьале вачӀарав чиясе, велисебет бугони, щиб бугониги. Вахха мусуна кӀалиярищ гъол лъималха? Гьеб жо захӀматаб жо бугеб гьабизе? ГьечӀеблъидалха, миллионищ гьелъул хвезабиз кколеб? Гъолдихъ гьанеккичӀо, АхӀмад, мун гӀаги гьанекке бичӀулеб гущ дуда? Гьанилъа муридзабазул квеша жо азе апанди абулеб цӀар букӀиз ккола хадухъ. ГӀали апанди вахъун гурони гьанеккилалин чӀун вукӀула. Апанди вахъиз кколарелъул лъикӀаб жоялъе кколеби? Я, кколарелъидал. Гьел жал гьарин нуца, гъодина гъол цӀазе ккола гъол. Гъол гӀисинал чагӀазе мухьан гурони маккала чӀуларелъидал, гъолго нилъер маккал. Гъол рачӀиялъе цо асбабал хӀалтӀизаризе ккола, гъира бахъизабизе ккола. Гьема гъодин рунлъун, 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 рунлъун чӀехӀел арамахалъ щибго призал гьаризе кколаро гъозе. Аллагьас тавфикъ кьеги нужее, вацал, нуца рачӀизе. Хасавюрталдаги рачӀуларо, цогидабги рачӀуларо. Цинги гьелъ гъоб тӀарикъат гӀадаталде ине буго. ГӀадаталде. Нуца халабе цере устарзабазухъе улан попутниялда рекӀун. Гьанже нилъ рукӀулаха муридзабилан, нилъха Дагъистаналъул чи. Нилъ нечезе ккола муридин абизеха. Ягъари, дов Сибиралса кӀвар вачӀула сунцерахъ ислам гьару чи поездалги рекӀун гьанир устарзабазухъеха. Гурищ? Сибиралса дур гьан дуца халабехъе жакъа нилъ. Дова Сибиралда устар рукӀарани. Чамада нилъер дуве инаб? Жакъа гьаниб Дагъистаналда ругьун хатму салат рачӀуларев чи дунияр гӀадав устарас хъули, Сайфулла Къади къуддиса сирру, Зайнулла Шарифихъе улаго, Зайнулла Шарифихъе улаго, 32, 31 гӀадинасеб бугъил багьаги хвезабун анила дуве. Дуве щвараб маха цинги лъабго къоя чӀулав цуясул рукъухъа, дов Зайнулла Шарифихъе ас вачизанхъ. Ос гъуба мактубатала хъвадулев лъабго къоялъ гъов чияс уп гьабичӀила жиндиго вирдал гьарулев кӀиго руго, лъабабилеб къоялъ жинда ккани гьав чиясдаса бакӀав чиго дуниялалъул рокъовго дайланхъ. Лъабабилеб къоялъ амунила гъос жинда дуе Зайнулла Шариф къварагӀараб хӀисаб бугин, метер итлъине гъосухъе. Дуве щвараб махалъ Зайнулла Шариф къуддиса сирруясул камилал муридзабасан цуяв вугоан агъав чи. Агъав чи гъоз гӀамалалъ бихьизабула вирдал гьарун. Гьеб жакъа нилъе къварагӀараб жо. Аллагьас тавфикъ кьеги нужееги, нижееги, иншаллагь, жал къоялдаса нахъе нужее гьаниб хатму гьабулеб бакӀалда бакӀ щвеларо. БичӀчӀулев гури. Салаталда, салаталда гьел лъималги ракӀаре щейилан абунани, гӀарац гьечӀел чи нужго ругелха. Цинги капустан бекьичӀониги нилъехъ гӀарац буго. Кин бугебилан абилаха нуца квеш балагьулел дихъ цуцуялха. Неца цуясда абуна, битӀун бицен гьаб русулъе кани пенсия бачӀулам. Гъос абуна, гьеб секрет бугила, ГӀали-хӀажияв, дуда бицейилан, амма цо къватӀи бицугилан. Дица гъов русу бицулев гьечӀо, гъосие кьурай цӀубазеб скиларищха? 8 миллион бачӀулилан гъосха. Гьеб жо умумузда бихьараб жо гуро бугех нилъерха. 8 миллион. 8 миллион дов вугев Иваниса пенсия абун бачӀарама, бюджетниказул муцӀул харж малъичӀого, гьеб бакӀалда уркьуса лъималазе цо гъозе букьу-букьулегӀан жуги бусун гъохулеб гуроха. Букьан жуги бусун, гьел чи гьадин ахӀизе кӀахӀун гьезул иман цӀунизе, гьеб жо гӀаги нилъедаги гьабизе кӀвезе ккелари. Гурищха? Кӏвезе ккелари, нилъедаги гьабизе ккеларищ усалха? Хасаб касса гьабе, гъол лъималазе гъоб гьабизе бугебха. БичӀчӀулеб гури? Гьедин гьаренус гьаб молодёжь гьедин цӀунизе ккола. Цинги дун ЧӀикӀав тӀоцеве Сириялъа вачӀарман, къуддиса сирругьу, СагӀид Афандияс дида тӀаде рехана гъоб Рамазан моцӀалъа вагӀза гьабиха. Дунги вагӀза гьабун ругьунав чи гурев, цинги неца гӀедегӀун гьабулеб гъоб. Гьанже гъоб бажул эбел Тирузуласан балагьун абулеб Умму ХӀайбайца, цӀалулеб махалго цевегӀанго дун лъалей гӀадан йикӀина щай, ГӀали-хӀажав дир вас, гӀедегӀуге, ГӀали-хӀажав дир вас, гӀедегӀуге. Дун гьанже гӀедегӀичӀого кин вукӀине, вагӀза гьабунги ругьунав гуро. Гьанже гъо вагӀза гьабулев дун вукӀинев цеве тӀарикъалъ устар, гъол лъимал рукӀине плеералги ккун цереха гъо запись гьабулел, цояб квералъ плеер ккун букӀин азул, цояб квералъ лазер букӀин дида гьанисаб речӀчӀизабулел азул. Цояс микрофон букӀина хьвагӀизабулеб. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандиясе кидаго рокьулаан гьал мутагӀилзаби гӀисинал. ХӀежаласа вачӀула хасаб сайгъат гъозие, цогидаб гъозие, цо нухалъ салаталъ вукӀана ниж дарс цӀалулев. Гьанив вахун СагӀид Афанди, гьанив вахун гъосул вацгун гьадин гӀинги ккун хадусда гӀинкъав вукӀана мунагьал чурав МухӀаммад. Дуре гӀан вугел лъималаца гӀиси микъине жо гьарун маха, дир гӀиндун вугев къулун гьаракь абун вас гьеб илан. Дир анижанив инарищ гъаб? Дун туркӀизавуларищ дунги? ТӀарикъалъ устарасе бокьичӀо гьал лъимал гъос гьадина гьарулан, гьабила Магьдил армия бугилигам. Цинги кӀиго чигун гьечӀеб урмадал Магьдил армия кинха букӀин? Я. Нуца гъол лъимал ракӀаре, бичӀчӀулев гури? Лъимал ракӀаре. Гъодинал жал гьарун гуруго, нилъеда гьаб гӀун бачӀунеб молодёжь цӀунизе кӀоларо гьабха. Гьаб цӀунизе, гьаб уже обстановка дуниялалъул лъикӀаб гури бакӀалде ине буго. ЛъикӀаб гури бакӀалдеха. Гьеб жо захӀматаб жо гьечӀелъа, Рашидха. Гурищ вугев. Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, нагалъун аб росдал гьединаб ресукълъи бугунан, дица махсарамал жухъоги урмадал гьеб букӀуларелъи лъалайдах. Цинги-ха, неца кьелел лъималазе призазе жуха бичӀчӀулев гурих. Дуда эла иш ккелароха, дудах. Эла иш ккеларо. БичӀчӀана гури, хатму салат вугех. Хасго цӀаларал рачӀизе ккола гъуре хатму салаталеха. Жакъа дун хатму салатале Хасавюртала вачӀулев вачӀун, гъоза вихьулев вачӀун, дихъ цӀалулел мутагӀилзабаз ишкал ккеларищ гъубах ва авачӀулев вачӀун, дура къватӀир ругез бицулев жуги рагӀарама, дунги вачӀулев вачӀун, ва, оказывается, у него нет хӀужаин абиларила. Дир хасаб бакӀ ва гӀутӀукӀулев кидаго ха цо бакӀ буго Хасавюрталда. Цинги цӀаларал чи мутагӀилзаби цӀалцӀа рачӀизеги рекъараб буше, цогидал жагьилзаби гъозда нахъ ун чӀечӀого рукӀизе. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев къаси жинда тӀаде рачӀарал фуюзатазул бакълъиялъ руали какде анила жо хадуб хӀетӀеги бахъархъулаго, устар вачӀичӀилегам чанги иман загӀипаб мурид рукъу чӀезе гурин амух. Цинги гьелъ гъол цӀалараз мисалги бихьизабизе ккола, хасго мадрасал цӀаларал мутагӀилзабаз мисал бихьизабизе ккола, тӀоцебесеб кьеда гъол рукӀизе ккола, цогидал гъозда нахъ рачӀизеха. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.